Shalom man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan. Gundari jumpa ka kita i bas sermon Klasis Medan Deli Tua, si lit i bas channel Klasis Medan Deli Tua. Si sermonken e me bahan khotbah Minggu 6 Agustus tahun 2023, janah mingguna pe ikataken Minggu Pendidikan. Sope langa sibenaken, radu ras kita ertoto, sipindo gegeh man Tuhan Dibata. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, tetap ikataken kami bujur man baNdu, Bapa, i bas kerina pengarak-ngarak ras penemanindu, i bas kerina dampar kegeluhen kami. E maka i bas jamna si sendah enda, ibenaken kami me acara sermon online kami i bas Klasis Medan Deli Tua. Pasu-pasu janah iberekenndu pemeteh man kami, segelah kataNdu enda banci ipeseh kami man kerina perpulungenndu si ersikap guna khotbah i bas minggu si reh enda. Ajari kami, Bapa, segelah kataNdu enda banci tangkas ipeseh kami. I bas gelar AnakNdu Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Invokasiota ibuat i bas Lukas 2 ayat 46. Bagenda nina, "I bas wari si peteluken, idapetina Jesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Ibegiken Jesus pengajaren guru-guru e, janah isungkunina pe." E maka i bas ogenta Perbahanen Rasul-Rasul 22 ayat 1 seh ku 3, bagenda si tersurat, "O senina-senina ras bapa kerina, begikenlah aku ngerana i bas aku mbela diringku." Asum ibegi kalak Paulus ngerana i bas cakap Jahudi, reh tenengna ia kerina. Iterusken Paulus ngerana nina, "Aku kalak Jahudi, tubuh i Tarsus i propinsi Kiliki, tapi ipebelin-belin i kuta enda. Aku bekas murid Gamaliel. Iajarina aku kuga arus ngikutken undang-undang seh maka aku jadi kalak si tutus erdahin i bas Dibata, bali ras kam i paksa enda." Bahan khotbahta ibuat i bas Kitab Ulangen 6, ayatna ayat 1 seh ku 9, bagenda si tersurat, batang belinna undang-undang pematang. Enda me kerina undang-undang si iperentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi iinganindu. Kidekah geluhndu, arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undang si kubereken man bandu, gelah nggedang umurndu i bas negeri e. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e. Adi bage, mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e, sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu nini-nininta. Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatanta asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Iketkenlah undang-undang e i bas pergelangen tanndu, pakeken i bas perdempakenndu, gelah jadi persinget man bandu. Suratken e i bas binangun pintu rumahndu ras i babo pintu gerbangndu. Terjeng jenda bahan khotbahta. Temata i bas minggu enda, kekelengen ni Tuhan, erkemalangen man Tuhan. Kata perlebe, pendidiken e me hal penting man setiap individu guna meningkatkan pemeteh. E maka melala cara ras upaya si nilakoken setiap manusia guna banci ndatken pemeteh, baik e alu pendidiken formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita guna ngukuri ras ndalani kegeluhen enda alu mehuli. E maka i bas minggu pendidiken enda pe kita ibabai guna ngangkai uga arusna kita mereken pengajaren man anak-anakta. Si la terjeng nambahi pemeteh, tapi pe banci mabai anak-anakta erkemalangen man Tuhan. Bahan khotbahta sekali enda, e me pidato Musa man bangsa Israel. Paksa bangsa Israel ngadi i dataran Moab, pidato enda isehken bangsa Israel erkiteken sada, Musa la ibere Tuhan bengket ku taneh Kanaan. Si peduaken, bangsa Israel si lit i dataran Moab, e me bangsa Israel angkatan si mbaru. Angkatan si mbaru enda, e me angkatan si la secara langsung megi kerna undang-undang si isehken Tuhan man bangsa Israel. Paksa bangsa Israel ndarat i taneh Mesir nari, janah ngadi i Deleng Sinai. I bas Deleng Sinai enda lit undang-undang si ipeseh Tuhan man bangsa Israel. I taneh Kanaan tentuna lit penghunina, ras lit ka pe agamana. Janah tentuna lit Dibatana. Erkiteken si e me bangsa Israel si nandangi bengket ku taneh Kanaan ipersingeti Musa gelah bangsa Israel ngikuti undang-undang ras erkemalangen man Tuhan saja, sedekah geluh ia i taneh Kanaan. Bengket ras nggeluh ku taneh Kanaan e me sada pasu-pasu man bangsa Israel. Erkiteken kai? Sada, taneh bengket ras nggeluh i taneh Kanaan e me si ipadanken Tuhan man bangsa Israel, janah i je me melala tengguli. Si peduaken, bangsa Israel banci nggeluh alu ermeriah ukur, sebab bangsa Israel enggo mbentasi 40 tahun dekahna nggeluh i bas perdalanen. Tapi i balik e kerina, bangsa Israel harus metenget, sebab i sekelewet bangsa Israel nggeluh bangsa si la nandai Tuhan. Tentuna adi bangsa Israel la metenget, maka bangsa Israel banci nilah i bas kata Dibata nari. Ipersingeti Musa bangsa Israel, erkiteken bangsa Israel e me bangsa Dibata, maka selaku bangsa Dibata harus nggeluh erkemalangen man Tuhan, si enggo mulahi bangsa Israel i bas taneh perbudaken nari, ras engkawali bangsa Israel i bas perdalanen, janah naruhken bangsa Israel ku taneh Kanaan. Erkiteken si e, e me i bas undang-undang ntah pe 10 pedah Dibata, i bas pedah si pemena ras si peduaken ngataken, gelah ola lit dibata-dibata si deban ras ula bahanna gana-gana ras ersembah man bana. Erkiteken si e me bangsa Israel harus engkelengi Tuhan asa ukur, tendi ras gegehna. Engkelengi Tuhan harus teridah i bas kegeluhen bangsa Israel tep-tep wari. Erkiteken si e, secara pribadi kalak Israel harus ngiketken undang-undang i bas pergalangen tan ras iiket i bas perdempakenna. Bage pe selaku orang tua, penanggung jawab kiniteken keluarga, maka tanggung jawabna e me: Si pertama, ngajarken man anak-anak i bas kerina kesempaten, gelah anak-anak engkelengi Tuhan ras erkemalangen man Tuhan saja. Si peduaken, suratken i bas binangun pintun rumah ras i babo pintu gerbang. Tujun Musa mpersingeti bangsa Israel e me, gelah bangsa Israel ras kesusurenna ipasu-pasu Tuhan, segelah gedang umur, nggeluh mejuah-juah, jadi bangsa si mbelin, ngiani taneh si humur sue ras si enggo ipadanken Tuhan. I bas tradisi kalak Jahudi, maka orang tua me si bertanggung jawab guna nehken pengajaren nandangi anak-anakna. Orang tua mereken pengajaren kerna tradisi, bage pe i bas erkiniteken man Tuhan alu maba anak-anakna ku rumah pertoton. Enda me si ilakoken Yusup ras Maria, maba Yesus kenca ia berumur 12 tahun ku rumah pertoton. Arah si enda siidah me, maka orang tua Yesus ndalanken tanggung jawab selaku orang tua i bas nehken pengajaren nandangi anakna. Arah bahan ogenta, siidah kerna Paulus nuriken pembelan dirina i lebe-lebe jelma si nterem si rate nembeh man bana, janah ersura-sura munuh ia. Perbeben si mberat si iadapi Paulus la erbahanca ia nadingken Tuhan, tapi i bas keadaan e ipakena kesempaten guna ersaksi kerna dirina. Paulus nuriken kerna dirina e me sekalak Jahudi, murid Gamaliel si ngajari Paulus kerna undang-undang kalak Jahudi, janah patuh kal ia i bas ndalanken undang-undang e. Kepatuhenna nandangi undang-undang Jahudi, em si erbahanca ia jadi sekalak Jahudi si percian, janah dahinna e me neksa kalak si ngikutken Tuhan, janah kedungenna i lebuh Tuhan Dibata ia guna ngelai. Perjumpan Paulus ras Jesus i bas perdalanen munuh kalak Kristen ku Damaskus nelamatken ia ras ngubah ia jadi kalak si tek. Kenca si e maka Paulus jadi kalak si erkemalangen man Tuhan, janah geluhna ipakeken guna meritaken Kata Dibata, katawari paksa pe. Bagi kesetian i bas ndalanken undang-undang Jahudi, bage ka pe kesetian Paulus i bas meritaken kerna Kata Dibata, amin melala persoalen ras kiniseran si inanamina, kiniseran e la pernah erbahanca surut semangatna guna erberita, tapi i bas setiap kesempaten ipakekenna guna meritaken kerna Kata Dibata. Paulus tuhu-tuhu jadi kalak si erkemalangen man Tuhan ras jadi perberita si meriah. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Pendidiken. I ja gerejanta mabai kita guna ngelakoken sura-sura Dibata, segelah anak-anak pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo. Konteks Kitab Ulangen ncidahken uga sura-sura Dibata nandangi bangsaNa. Dibata ersura-sura maka bangsa e jadi bangsa si tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan. Amin pe i bas sekelewetna bangsa si la erkemalangen man Tuhan. Tuhan engkelengi bangsaNa ras sura-suraNa, gelah bangsa Israel pe engkelengi Ia alu bulat ukur. Enda merupaken pendilo gelah nggeluh i bas relasi si intim ras Tuhan. Jadi, engkelengi Tuhan njagai hubungenta ras Tuhan alu nggeluh i bas KataNa. Musa negasken uga pentingna ngajarken Kata Dibata man anak-anakna alu tutus. Bangsa Israel ipersingeti kal gelah nuriken kiniteken ras pertandaken Tuhan man generasina alu makeken setiap kesempaten si lit. Bage me pentingna ngajarken Kata Dibata man anak-anak kalak Israel, seh maka Kata e rukat kal i bas pusuhna. Bage pe me arusna kita kalak Kristen ngajarken anak-anak alu Kata Dibata, asa bancina tep-tep kesempaten banci sipersingeti. Misalna sanga kita pulung, misalna sanga kita ngerana-ngerana, enda banci sibereken pengajaren man anak-anakta guna uga erkemalangen man Dibata. Sope si e ka, sope lenga siajarken, kitalah lebe erkemalangen man Dibata. E maka teridah arah perbahanenta, teridah arah cara pengeranata, teridah arah uga kita nggeluh i bas doni enda, e maka banci jadi usihen man anak-anakta. E maka kekelengen ni Tuhan, la cukup kita hanya ngerana, tapi sicidahken kekelengen e, kepentaren e, erkemalangen man Tuhan e arah kegeluhenta tep-tep wari. Janah enda me si banci ipebetehken kami man bandu, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan i bas sermon online Klasis Medan Deli Tua. Bujur ninta man Tuhan, bujur ikataken man bandu kerina, sope lenga sidungi, situtup i bas channel enda, radu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sermon online kami enggo dung, Kam si mukaken pusuh peraten kami, gelah banci iangkai kami alu mehuli. I bas gelar AnakNdu Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Shalom mejuah-juah, i bas kami nari, Klasis Medan Deli Tua. Shalom.